May isa pa nga issue iti church na takot na ito panay palpalubos latan nga no ada iti bisita tayo. Karong ano foreigner kan kilala nga tao isulatan tayo si speak. Dati iti may isa nga bantayan tayo. Ado lagi tinangag ko nga iti napalpalabas nga gapusta foreigner gapusta ada iti maited foreigner Amerikano or probably nagapu Korea tayo sumati kaduang imimay ditiyan tayo dan amo tayo nga ada dandanon nga support ipalpalubos latan iti pulpito nga agkasabada day taket dakkel delikado nga wagas nga ipalpalubos tayo iti pulpito tayo karkado no hantay nga amuno nya ti doctrinal stand dagiti nga preachers pagkatapos ipalpalubos mulatan gapusta ada iti maala tayo kanyada dakkel nga sakripisyo di there was a time nga gapusta in mayda nga agsuporta dito ili naragsakan diti may nga church tado ti handle da nga mission church so ting kastada in palubos da nga nagkasaba daytoy leader diti grupo nga inmay nga from other place hakon nga ibaga ije chimpu ti panagkasaba na ibaga na inbaga kanyak niya po Diyos nakisao kanyak niya po Diyos diri napalabas nga rabi naspak nakiptot ken nawara nga karkaro ken natikaw iti adu nga agdengdengeg di chimpo apay kasdi gaya maya apay literal nga agsaupay lang niya po Dios tatang ada ti busis nga mangeg tatang panak manu Biblia ti wagas na data nga makisao iti tao apay kaslarumrumwar nga adamoten iti kasla nga mamatimuten nga nagpakita nangegna nakisao kanyak ni Apo Dios and that brought iti confusion di church isu nga no ada iti bisita tayo no ada dagi ay chimpu nga mumay nga foreigners hanga gapusta foreigners da hanga gapusta dati ited da nga maala tayo kakuan tayo lanawan no duma dati panggap tayo nga ipalubos tayo nga agtakder da dakkel ti pikto na kada tayo so kitaan tayo basit kakadwa ating ibawbawal nga agatinda umayda namsikatek kasaba karkaron na mo ti doctrinal stand hanyo palpalubos ti jay or else no ada iti nibatan na nga kabutbuteng nga sabaling nga doktrina naspakkan kadwa so akin nagpaiswa na uri siya ada di chimpu katagawis da kat sabaling nga asosasyon kanyak ti panunot ko in respect dayta nga asosasyon nga apangkudanunan I just keep my mouth shut ako kayat nga ag malpasak nga kasaba ag problema di pastor ijay kapusta linisan na amin nga handa nga matilmon nga kasla nga kanyada kat hangan ay suro kanyada ag upos kami ag sabali kami isu nga kaaduan I just keep my mouth shut ag kasabaklatan di personal dagiti records tayo orient di church ngayon but on the churches ti daduma ako kahit nga rugitan kan waraan isuda then tag problema kat di pastor ijay so data ti may nga kung consider tayo basit nga pagpanunutan when it comes iti agkas kasabay iti pulpito tayo. Okay? So God bless you and keep on upset. No makatulong dagiti nga records kada tayo. Dito lang ti simple nga dawat ko. Ituloy yo, ag-subscribe, i-follow yo. No makita nga hanan nga lumablabas dagiti iti page yo, i-kastayo kat pa. Agsubli kayo lang nga buyan. Buyan nyo ti may sa 2 videos tap nagsubli man nga agbuya, ag-flash man na nag-front iti Facebook yun nga agtuloy nga mabuya. So kasi gamin ti sistema iti Facebook every month ada ti changes every month agbaliw-baliw ano da duma nagulo pa ano da duma naman nya nga makibulbulod tayo dati Facebook kan sapay ko ma tama update kayo tano da duma dagi min tagra magapay sa ardung mun nga ada lata hangka siguro nga nagbuya ti may saldaw dual daw may sawig so ako ng mga awanan kata no amo nga binuya maminsan mamindua agsardong agpakita yan iti page mo. So nga, ituloy mo nga, pa-share niya main page tayo. Dati kat Wounded Preacher iti Facebook, nam sinukatak, ay dati kat The Preacher's Dragnet, nam sinukatak ti Wounded Preacher. So I hope nga makatulong na ito kada kayo. Ije YouTube channel tayo, ije latan, The Preacher's Dragnet. Right? So God bless you, Kapsat, and keep on.